Bapak dan Ibu yang terhormat, kita baru saja mendarat di Bandara Udara Internasional Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten. Selamat datang di Jakarta. Silakan tetap duduk dan tidak mengaktifkan telepon genggam sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman telah dipadamkan. Mohon berhati-hati saat membuka tempat penyimpanan bagasi di atas agar tidak ada barang yang terjatuh, dan pastikan barang bawaan Anda tidak ada yang tertinggal ataupun tertukar. Kami senang dapat melayani dan dapat berharap segera bertemu Anda kembali. Terima kasih telah terbang bersama Citilink Indonesia, maskapai berhebat terbaik di Indonesia versi Skytrax. Ladies and gentlemen, we have just landed at Soekarno-Hatta International Airport in Tangerang. Welcome to Jakarta. Please remain seated and do not